wawazifumu lero ndabwera nkhani yachokhuzana ndi anyamata awiri aku Malawi amene apangana chipongwe ndipo anyamatawa mayina awo ndi awa: Alumbe komanso Mr Nicholas. Alumbe amachokera ku Malawi ku Blantyre koma amakhala mu dziko la South Africa ku Cape Town. Mkulu ameneyu amagwira ntchito yake ya zophikaphika. Ndi kuntchito kwawo kunali mkulu wina wake amene amapita kuntchito kuja kumakadya deire. Mkulu ameneyu dzina lake ndi Mr Maluleka, amachokera mu dziko la South Africa. Ndi mkulu ameneyu adawauza Alumbe, muziwa chani mkulu, ine ndikukudziwa kwa nthawi yayitali, koma kuntchito kwathu kuli mwayi nkani ndikukuza iwe ndi cholinga choti upinduleko kuchokera mu kudziwana kwathu. Anamuza Alumbe, kuntchito kwathu tikutsegula hotelo ndi ndikufuna anyamata otazikagwira kuntchito, ineyo ndine manager kuntchitoko. Kenako Alumbe analosangalala chifukwa choti munthu uja adawapasa mwayi. Mr Maluleka adawauza Alumbe, uziwa chani, ndipase namba yako, koma choti uziwe ndichi, uyenera kukhala ndi certificate komanso CV ndi zimene ndizazifune. Alumbe anamuuzanso Mr Maluleka, muziwa chani mkulu, ngati mufuna anthu ambiri ndiso ndi zangayo ndi makaniko koma zinthu zake sizikuyenda. Mr Maluleka ananena kuti usavutike, ungathe kumbweretsa nzakoyo ngati satha kuphika kuli section ina yokoza malumu yokilina malumu ningathe kudzaka musi yako. Anati okay chabwino. Zotsatira zake Alumbe anapangisa CV yawo, anakamuuzanso Nicholas anapangisa CV yake komanso certificate. Ankadikira tsiku loti Mr Maluleka ayimbe foni. Mr Maluleka adayimba foni, uziwa chani Alumbe, bwera ku ofesi. Alumbe adapita pamodzi ndi Nicholas. Atafika kumene kuja anawapeza Mr Maluleka ali busy, bwana wawonso nkulu abwera kumalo kuja. Ndi nthawi yokumana naye inali yovuta. Zotsatira zake Alumbe anabwerera pamodzi ndi Nicholas. Atabwerera akhalaye, Mr Maluleka adayimbanso foni kwa apepesa Alumbe, pepani sitinakumane chifukwa chakuti bwana wanga anabwera mwazizizi, koma panopa ndili free ndikuyimbirani foni kuti mubwere. Alumbe anati okay chabwino. Anadikira. Tsiku lina Mr Maluleka anayimbanso foni, Lumbe uli kuti? Lumbe ananena kuti ndili kuntchito. Ndimafuna ubwerese CV yako komanso certificate yako pamodzi ndi anzako uja. Alumbe atamva adawauza Mr Maluleka, ndizovuta kuti ineyo ndibwere kumeneko, koma ndimtuma Nicholas chifukwa kuti Nicholas ali ku nyumba. Okay yabwino, adatero Mr Maluleka. Kenako Alumbe adayimba foni kumuimbira Nicholas. Nicholas adapita kumalo kuja, adapitisa ma CV. Ndi Mr Maluleka atambopanga check ma CV aja, anapeza CV ya Nicholas, anapeza CV ya Debola. CV ya Alumbe sadayione. Kenako adayimbanso foni wayimbira Alumbe, kodi Alumbe simunabwerese CV yanu bwanji? Alumbe ananena kuti ndamuuza Nicholas kuti abwerese CV yanga. Munthu uja anayankha kuti tsono uli pano CV imene abweresa si yanu, wabweresa ya Debola ndi yake. Debola ndani? Alumbe ananena kuti sindikumudziwa. Ndiponso anamuuza munthu uja, chonde musatenge ma CV amenewo, pokhapokha ine ndibwere. Anati okay chabwino. Kenako Mr Maluleka anamthamangisa Nicholas kuti bwerera kaye ndidikira Alumbe. Alumbe atapita ku nyumba kukamfunsa Nicholas kuti ma CV amene unatenga ndaliwo. Nicholas adayankha kuti CV imene ndinatenga ndi aine ndi a Debola, chifukwa chani sunatenge yanga? Nicholas adayankha kuti iweyo wagwira kale ntchito kwabwino ndipo salary yako ndi abwino, nkani ndinatenga CV ya Debola chifukwa choti Debola sakugwira ntchito, and iweyo life yako ili bwino, ifeyo kuvutika, nkani ndinatenga CV ya chibwezi changa. Alumbe analodabwa, zanga kwenikweni akandipange chonchi? Mkulu amene ndiyepa mtima kwambiri. Kenako Alumbe adamuuza Nicholas, uziwa chani m'bale, kuyambira lero iwe ndine ubale wathu watha ndipo tisadzayankhulaninso. Nicholas anayesera kupepesa koma Alumbe sanamverayi. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerapo phunziro. Akuluakulu, munthu amene amapanga chipongwe ndi munthu amene umankhulupirira, ndi munthu amene umantchula kuti uyuyu ndi friend wanga. Sibwino kupanga ufriend ndi anthu. Friend wanu muzikhala nokha. Anthu ambiri akuphedwa chifukwa cha mafriend. Anthu ambiri aperekedwa ndi mafriend. Chenjerani muchina chilichonse chimene mupanga, kumakhala osamala, osaphweketsa, kana ochenjera. Pano ndi wa street. Munthu amene umuthandiza ndi munthu omweyo amene azopange chipongwe mmawa. Tangoonani apo. Alumbe amathandiza Nicholas, koma Nicholas uja anali mapulani ena. Akuluakulu, khala osamala.